Рахазва Махачкъала. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар. Микрофондихъ Муминат Гьуьсейнова, режиссёрдин пультдихъ Зейнаб Вагьабова гала. Эхиримжи хабарар гузва чна. Хабарар чна Крымда кьиле физвай вакъиайрилай башламишзава. Гьа икӀ, Россиядин вири халкьарин, иллаки Крымдин агьалийрин вилай вичихъ тарихда еке метлеб авай вакъиа тир референдумни кьиле фена. Референдумдиз атайбурун вилик эцигнавай месэлайрикай сад Крым кьилдин субъект яз Россиядик экечӀунин терефдар яни тир. Гьа юкъуз сесер гуз Крымдин саки вири агьалияр, 1 274 агъзурдалай гзаф инсанар атана. Крымдин Верховный Советдин председатель, референдум кьиле тухунин рекьяй комиссиядин председатель Михаил Малышева журналистрин вилик гайи пресс-конференциядал референдумдин нетижайрикай малумарна. Ада къейд авурвал, 96 процентдилай виниз агьалийри Крым республика Россиядин Федерациядик экечӀунин тереф хвенва. Ада Крымдин гьар са шегьерда: Симферополда, Севастополда, Ялтада, Керчда, Бахчисарайда, маса чкайрани кьиле фейи сечкийрин нетижайрикай малумарна. Нетижаяр гуьзлемишзавайдалайни хъсанбур хьана. Инсанри чеб ватандиз, Россиядиз хквезва лугьуз еке шадвилер ийизва. Референдум кьиле тухунин къайдадал, законрал гуьзчивал авун патал иниз Европадин уьлквейрин, кьилди къачуртӀа Франциядин, Испаниядин, Германиядин ва маса гьукуматрин векилар атанвай. Вирида референдум дуьньяда кьабулнавай законрин бинедаллаз гьахълудаказ кьиле фенвайди малумарна. 21 лагьай мартдиз Госдума Крым Россиядик экечӀунин шартӀарин гьакъиндай закондин проектдиз сад лагьай сефер яз килигда. Идан гьакъиндай гьеле 11 лагьай мартдиз Госдумадин депутатри чпин Советдин заседание кьиле тухвайдалай гуьгъуьниз малумарна. Крымда авай гьалар вилик физва, дегиш жезва, къейд ийизва Госдумада. Гьеле са гьафте идалай вилик Крым Россиядик экечӀда лагьана садан хиялдизни атаначир. Амма референдум кьиле тухунин гьакъиндай Крымдин Верховный Советдин къарар кьабулайдалай гуьгъуьниз Госдумада талукь тир документни гьазурна. Коммунистри ва либерал-демократри закондин проектдин тереф хуьдайди лагьанва. Госдумадин депутатри Украинада исятда авай власть законсуздаказ кьунвайдан гьакъиндай малумарзава. 17 лагьай мартдиз Москвада и йикъара кьиле фейи Сочидин Паралимпиададин чемпионриз, призёрриз, абур лайихлу хьанвай наградаяр вахкунин шадвилин мярекат кьиле фена. Наградаяр Россиядин Федерациядин Президент Владимир Путинан вичин гъилелай вахкузвай. Малум тирвал, Сочида кьиле фейи спортдин еке къугъунра Россиядин командади вири командайрин арада сад лагьай чка кьуна. 80 медаль, абурукай 30 къизилдин, 28 гимишдин, 22 буьруьнждин медалар къазанмишнава. Инал чна Сочида 2014 лагьай йисан Паралимпиада агалкьунин, адан эхиримжи йикъан серенжемрикайни рикӀел хкизва. Шадвилин и еке мярекатда Россиядин Федерациядин Президент Владимир Путина, Международный паралимпийский комитетдин президент Филипп Кревина иштиракна. Сифте Россиядин государстводин пайдах гваз Фиш стадиондин майдандилай чемпионар фена. Гуьгъуьналлаз государстводин гимн тамамарна. Международный паралимпийский къугъунрин комитетдин президент Филипп Кревина вичин рахунра чпин центр гьикӀ тешкил хьанатӀа, адан тарихдикай, Сочидин агалкьунрикай лагьана. И зурба проект гьазурна кьилиз акъудиз куьмек гайибуруз виридаз чухсагъул лагьана. Сочидин къугъунри дуьньядиз гилан девирдин Россия гьихьтинди ятӀа къалурна. Филипп Кревина вири Россиядин Федерациядиз, президент Владимир Путиназ, вице-премьер Дмитрий Козаказ, оргкомитетдиз гзаф чухсагъул лагьана. Ибур тарихда виридалайни хъсан спортдин къугъунар хьанвайди малумарна. Гила кьуд йис алатайла, 2018 лагьай йисуз нубатдин хъуьтӀуьн олимпиададин къугъунар Корея Республикада кьиле фида. Москвада экономикадин месэлайрин рекьяй кьиле фейи совещаниедал Россиядин Президент Владимир Путина Россиядин экономикада авай гьаларин дурумлувиликай малумарна. Европадин вилик фенвай уьлквейрин, дуьньядин са жерге экономикайрив гекъигайла, Россиядин нетижаяр писбур туш. Алатай йисан нетижайриз килигайла, Италияда вири продукциядин кьадар саки 2 процентдин агъуз аватна, Францияда 12 процентдин, Германияда 14 процентдин хкаж хьана. Россияда лагьайтӀа, саки садни зур процентдив агакьна хкаж хьана, къейд авуна Владимир Путина. Амма садни зур 2 процентдин хкаж хьунин еришрал чун рази хьана акъваздач, лагьана президентди. Чна экономика хкажунин мадни йигин еришар къазанмишда. Сифте везифайрин арадай президентди пул къиметай аватунин дережа агъузарун, вири дережайрин бюджетар тамамарунин тереф хуьн, хам мал гьялдай цӀийи карханаяр тешкилун, промышленность вилик тухун патал гьевеслу ийидай цӀийи шартӀар арадиз гъун яз гьисабзава. Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Абдулатипова республика вилик тухунин дибдин рекьер малумарна. Абурун арада экономика ачухдиз къалурун, общество михьи хъувун, цӀийи хъувун тирди къалурнава. Дагъустан и мураддиз мукьва ийидай серенжемрикай сад чилин участкаяр хсусиятдиз элкъуьрунин ихтияр къачунин карда ришветбазвал тӀимиларунихъ элкъуьрнавай законар кьабулун я. И мурад аваз 2014 лагьай йисан 30 лагьай январдин сессиядал Халкьдин Собраниеди талукь тир закон кьабулнай. Закон кьабулуник кьил кутурди Халкьдин Собраниедин председателдин заместитель Сейфуллагь Исаков хьана. Расул Гьамзатован тӀварунихъ галай Милли библиотекада республикадин Халкьдин Собраниедин къвалав гвай жегьилрин парламентдин заседание кьиле тухвана. Заседаниеда жегьилрин, спортдин ва туризмдин рекьяй комитетдин председатель Сергей Акулиничева иштиракна. Анал республикадин парламентди кьабулун патал пландик кутазвай са шумуд закондин проектрин гьакъиндай докладчийрихъ яб акална. И мукьвара Сулейман-Стальский районда мярекатар кьиле тухун патал оргкомитетдин нубатдин заседаниедал Цмурдал эцигзавай Гъалибвилин музей алай йисан 5 лагьай майдиз ачухунин месэладиз килигна. Анал кӀвалахар гьикӀ кьиле физватӀа, райондин администрациядин кьилин заместитель Савин Велиева суьгьбет авуна. Музейдин директор Мегьамед Мегьамедова и хуьруьнвияр тир Ватандин ЧӀехи дяведин иштиракчийрикай делилар кӀватӀунин, абурун шикилар жагъур хъувунин карда четинвилер гьалзавайди къейдна. ГьикӀ лагьайтӀа, хуьруьн гзаф хизанар къе пата-къерехда яшамиш жезва. Заседаниедал гьакӀни Алкьвадар Гьасан эфендидин музейдин директор Гьуьсейн Гьуьсейнова вичин теклифарни гана. Райондин архитектурадин ва капитальный эцигунрин отделдин начальникдин заместитель Герман Гьуьсейнова музейдин сергьятар аваданламишунин кӀвалахар кьиле физвай гьалдикайни лагьана. Райондин кьил Нариман Абдулатипова вахтар тӀимил амайди, герек кӀвалахрин еришар йигинарун чарасуз тирди лагьана. Хуьруьн администрациядал, школадин директордал, гьакӀни талукь тир ксарал крар вахтунда агудун кӀевелай тапшурмишна. Заседаниедин кӀвалахда музей эцигиз хсуси такьатар гайи генерал Гьажикьурбан Шайдаевани иштиракна. Ада и кӀвалах патал къуьн кутунвай виридаз, иллаки Нариман Шамсудиновичаз рикӀин сидкьидай чухсагъул лагьана. И имаратдикай Гъалибвилин музейни, гележегдин несилриз информациядин центрни жеда, лагьана генерал Шайдаева. Ада са жерге теклифарни гана, меслятарни къалурна. Оргкомитетди райондилай къеце яшамиш жезвай цмурвийривай, дяведин зегьметдин ветеранрикай, и хуьруьн машгьур ксарикай делилар, шикилар Кьасумхуьруьн телевидениедиз, Куьредин хабарар газетдин редакциядиз, и музейдин директор Мегьамед Мегьамедован тӀварцӀихъ Цмурдал рекье тун тӀалабзава. И алатай гьяд юкъуз Москвада Спутник кинотеатрда Россия тирвал сиягьатдиз фин программайрин проектдихъ галаз танишарна. Планда къалурнавайвал, чи уьлкведин чӀехивиликай, Россияда яшамиш жезвай халкьарин адетрин жуьреба-жуьревиликай лугьузвай фильмайрихъ галаз танишарун лазим я. Программадин сад лагьай вечер Дагъустандиз талукьарнавай. Вечер Москвадин кино ва культурадин управлениеди, Москвадин гьукуматдин культурадин департаментди, Дагъустандин гьамишалугъ представительстводихъ галаз санал тешкилнавай. Вакъиадин кьилин серенжем дарги писатель Агьмедхан Абубакаран Живедин инсанар повестдин бинедаллаз гьазурнавай Гьеле 1969 лагьай йисуз СССР-дин девирда Мосфильм студияди яратмишнавай режиссёр Алексей Кореневан Адам ва Гьава художественный фильм къалурун хьана. Фильмдиз музыка Дагъустандин тӀвар-ван авай композитор, СССР-дин халкьдин артист Мурад Кажлаева кхьенва. И юкъуз кинотеатрдин фойеда тамашачияр Дербент шегьердин 2000 йисан юбилейдин сувариз талукь яз Иван Дементьевскийди янавай шикилрин выставкадихъ галазни таниш хьана. Дагъустандин дишегьлийри ислягь девирда хьиз, дяведин йисарани ватандиз, жуван халкьдиз чпин вафалувал, жавабдарвал гьамиша къалурзавайди я. Гитлеран фашистри бейхабардиз чи ватандал вегьей вахтунда чи республикадай 2000-далай гзаф дагъви дишегьлийри чпин хушуналди дяведиз фена, къати женгера иштиракнай. Ахцегьай тир Соня Мурсаловади Украинадин пуд лагьай фронтдин кьушунрик кваз Молдавия, Румыния, Болгария, Польша фашистрикай азад авунин женгера иштиракна. Берлин, Рейхстаг къачудайлани ада вичин гьунарар къалурна. Дяведин йисара майишатдин лап четин хилерикай сад тир колхозра, бригадайра, фермайра, звенойра кьиле акъвазна йиф-югъ лугьун тир кӀвалахиз, фронтдиз тӀванралди техил, як, неси, какаяр, емишар ракъуриз дишегьлийри чпин еке пай кутунай. Ихьтинбурукай Кьасумхуьруьн райондин КуркӀур хуьруьн ва Ичинрин Правда колхоздин председатель хьайи, ДАССР-дин Верховный Советдин депутатвилиз хкягъай Жафарова Зурбафан, Докъузпара райондин Карл Марксан тӀварунихъ галай колхоздин лапагрин фермадин зебедиш Османова Бикедин тӀварар кьаз жеда. Тек са Хив райондай 500-далай гзаф дишегьлийри фронтдиз куьмекар ганай. Абурун арадай Рамазанова Таватан, Шалбузова Бесенан, Назарова Шагьселиман, Гьуьсейнова Султанхануман, вахар тир Гьуьрият ва Селми Омароврин ва гзаф масабурун тӀварар кьаз жеда. Къуй ихьтин викӀегь, гьунарлу дишегьлийрилай чешне къачуна, чи гилан девирдин вахарини намуслудаказ кӀвалахун, терроризмдиз, экстремизмдиз кьил язавай жегьилрин, веледрин вилик пад кьун лазим я. Чна эхиримжи хабарар гана куьтягьна.